Ndekuti Anomani Chisale akudziwa bwino anthu amene akubweresa mpungwe ku DPP. So pano ngati Anomani Chisale akudziwa koma sadaiphulise. So pano ife kuti tibwere pano tichotsedwa mano nkhani zosatikhuza. Makosana mundikhulukire kwambiri. Ndinayamba nkhani imbuyomo koma pamene zafika pa mundikhulukire musandide ineyo ndi mwana wanu mdziko muno ndi madedwa zidi zonse ndikudziwa kuti mmandida pa zinthu zina. Koma chonde musandide. Nkhani imeneyi ndiona kuti ikundivuta kuti ndizilowapo chifukwa eni akewu akudziwana zimene zikuchitika. Lero Panyaso Voice Box tapulewetsereni mawu asa Charles Ben Longwe amene akuyikapo maganizo awo pa nkhani yokhudzana ndi age limit bill imene pali pandu kumva kuti yapita ku nyumba ya malamulo. Tili limodzi pa Panyaso Voice Box kuti kuti Charles Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza mutuuza Malawi maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 6th of March 2025, and it happens to be on Thursday. While my time says 21 minutes after 14 hours, chigawo chimenechi chakumasana imene 21 minutes past 2. Ndipo bwalo limeneli muli ndine sa Charles Ben Longwe. Ndikulandireni nsomotelo kuchokera kuno ku University of Hard Knocks kumene timagabadulana maubongo. Kugabadula ubongo, kuchosa ska, kutenga brain, kuchapa, kubwezeletsa. Ndendi kuno ku University of Hard Knocks kumene anthu ambiri andale sakondwa nago chifukwa chonena kuti timagabadula. Tigabadulane pang'ono nkhani ya age limit lero lino masana ano. Apa 6th of March limene lili sa Thursday. Ndipo ndikukhulupirira kuti mukhala pomwepo lero nkhani imene mukambirane ndi imene Ben Longwe wakubweretserani pakadali pano. Amalawi anzanga mukudziwa nkhani ya age limit ndiyomwe yavuta pakadali pano. Ndi imene anthu akukambirana pa masamba mchezo, manyumba, pabawo, kumunda, pena paliponsepo. Ma members of parliament akupanga ma meetings osiyana-siyana ku opposition ngakhale kuboma ali jijili ku Malawi Congress Party nako kuli jijili ku chipani cha DPP akukambirana nkhani ya age limit imene Ben Longwe wakubweresani pakadali pano. Ndi sadapitilire ndingoyankhako anthu kuti mwakhala mukundifunsa kuti muyankhapo chani zokhuzana age limit. Ndipo ndakhala ndili quiet, ndinayankhulapo nthawi inake kandi ndidayankhula zomveka bwino poti nthawi zina timayankhulapo ndithu. Komano what I can say ndiona kuti lero ndikuyankheni why I'm silent, why I'm quiet. I can't say anything about age limit. Koma lerolo ndiyankheko ndithu, ndipo ndiyankhe ndi verse imene ndimayikonda kwambiri ma audios yanga imene sinimayilephera. I think imeneyo ndikuchoka ku Miyambo chapter 26 verse yake ya 17 kumene amanena kuti okungopita ndikumenyedwa ndewu yosakhala yace akunga ogwira makutu agalo. Chimene chimathandoza kuti ukangomenyedwa ndewu yosakhala yako umakhala chitsiru cha munthu. Ndikalerese ndewu ija. Kumenyedwa kumene kujako blow kumphonya mwini wake wa ndewu ndikukupeza iwoleresa pakamwa ndikukuchosa mano, kukuzula mano, kamapita kwa akazi ako mano ulibe. Amayi kufunsa bambo bwanja lindamenyedwa. Munayambana ndi ndani? Sinayambane ndi munthu. Matani ndimaleresa ndewu. Ndewu yamamenyana ndi ndani? Mamenyana pachibale. Ya pachibale imeneyo. The Bible kuti okungopita ndikukamenyedwa ndewu yosakhala yace akungogwira makutu agalo. Nthawi nake ndinaperekaponso ka joke kena pa social media kokhuzana nyani ndi wantchito ku nyumba ya mzungu.
mzungu ameneyu ankakhala ndi wantchito, tiyelekeze mwina ku Joniko, wantchitoyo ogwira ntchito ka garden boy, nde ankawetaso nyani, nde mzungu adagula nthochi, ndikuzika poteropo kuti ampase nyani wake mu cage. Nde garden boy adaona kuti nthochi ija nde kuti abwana aja anayikirapo ine, ifa zawo zonse zimafikira nyumba, ngati ili panjapo ndikhoza kuchosapo ziwiri zitatu ndidyepo ndili ndi njala. Nde adatengapo nthochi ndikudya. Mzungu atabwera anakwiya kwambiri, wadya nthochi apa ndani? Anatengapo ine, nimaona ngati mwandigulira ine, ifake ndinatengapo zingapo ndadya. Mzungu anafyuma ndipo anakalipa, ndipo anayankhula motumbwa kunena kuti nthochizo sindidagulire iwe, ndinagulira m'bale wako amene ali mu cage. Iwe sukuona kuti m'bale wakoyo ali ndi njala, amene yotu ndimachita kumugulira zakudya, kusiya nthochi pamenepo sida lakwe, chifukwa m'bale wako amuona mu cage akunena nyani, m'bale wakoyo ali ndi njala. Iwe ungatenge nthochi imene ndagulira m'bale wako ndikuyidya, iwe ndiopusa kwambiri. Anamunyoza kumutukwana ndikumuuza kuna kuti siku lina akazachita zimenezo azaona msana wa njira, ntchito izathira pompo. Ndipo bwana anatenga nthochi zosalazo ndikumpasa m'bale wache wa garden boy yo kuti adye. Ndipo tsiku lina zitayiwalika, garden boy uja abwana ake atachoka, anatenga chikwanje ndikumugwira m'bale wache mu cage ndikumuduladula ndikukamuyanika pa thandala, kumuduladula mapisi kumupha ndithu ndikumuyanika pa thandala. Bwana atabwera anakwiya kwambiri osati masewera, ndipo anayamba kulalata kumuuza kuti pakira katundu wako uzipita, chifukwa chanu napanga zimeza kuti ndewu imene nali pano abwana sinali yokhuzana inuyo kapena ndani, inali ya ine ndi m'bale wanga uja, amene ndamuphayo ndi m'bale wanga, ndapha m'bale wanga pano. Nde akuluakulu ndifuna ndikuuzeni kuna kuti ndewu yapachibale salowerera, ndewu yapachibale salowerera, imene nali ndewu ya garden boy ndi m'bale wache amene anali mu cage, imene sikunkhuza mzungu. Nkhani imenezi zikuchokera kuno ku University of Hard Knocks. Ndibwere ku age limit, chimene chikundipangisa jenkha makosana kuti ine ndisamayankhule ndionena kuti age limit imeneyo ili too political. Ni nkhani yona kuti ili deep in politics, yonena kuti you might not understand. Just as I'm confused, mene nambadi ngwana nenera kuti nziko mnomo feyo achinyamata tili confused. I believe kuna kuti ineyonso I'm one of them who is confused ndi program mene kapena bill mene ya age limit which has been submitted in the parliament. Imene kwena kuti ikambidwe mu parliament. I don't know how far by now kuti nkhaniyo yapita patali bwanji. Kwa mano ndifuna ndikuuzeni why Ben Longwe is quiet. Guys, ineyo I want to be innocent on these issues. Sindikufuna kulowerera, koma ndikufuna kuti ndione kuti kodi nkhani zimene zayambira zikupita kuti. Kuzilowerera kwambiri tipeza kuti tachotsamano, anthu kumakatifunsa ndumana kuti nalowerera ndewu ya ini yache amamenya nawo ndi achibale. Ndeta tifotokozere how do you relate these issues mene wayankhula miyambi yako mene wayankhula ndi issue iyi nde makosana mundimvetse. Nkhani ya battles ku DPP sidayambe lero. Mbuyo monsemu takhala ndi camps ku DPP, mpaka na takhala ndi divisions ku DPP, mpaka DPP ja yagawanikana chifukwa cha nkhani yake imene tikukamba pano. Kapena tine kuti mbuyo musinali age limit, koma inali nkhani yokhuza convention yona kuti akasankhe president kumene kuja kunali aspirants ambiri. Kunali Professor Arthur Peter Mutharika as an aspirant, kunali Kondwani Nankhumwa, Dr. Kondwani Nankhumwa as an aspirant, kunali Gadama as an aspirant, kunali Honorable Bright Msaka as an aspirant,
kunali Swena kandi amwanamveka kandi ndani kunali ndi 2 aspirants, if not 5 should be 6 amene amati akukapanga contest kuti kukhale convention anthu akasankhe president, ndipo anthu ena adathamanga mamizimu koma delegates kukamenya campaign kuti asankhidwe. Kunali ndithu mpaka na kankhondo kena kake kosadziwika bwino kadachitika ndithu, ena adapangidwa ndithu haya kumamenyana kokha ku DPP kuja, things like that zakhala zikuchitika zimenezo zombuyo, mpaka na ndithu makampu osamwirana madzi, kuyitanizana kuti tiyeni bwerani tikambirane, mamitingiso osayenda, zimene zakhala zikuchitika. Mwayiona ameneyo. Ndipo ena modzi mwayiwo anali a Dr. Kondwani Nankhumwa amene ananena kuti ine kaya convention ikachitika mu mtengo, kaya ikachitika kumadzi, kaya ikachitika kuphiri, kwina kuli konseko, koma ine ndikukapanga nawo contest ndipo ndikukhulupirira kuti ndikawina. Nkhondo imeneyi ndimene idapangitsa kuti kutuluke chipani chokhuza PDP chotchedwa kuti PDP, chifukwa kusamvana kudabuka kwambiri ku DPP. Mwayiona ameneyo. Ena amafunitsisa kuti apange endorse Professor Arthur Peter Mutharika kuti Professor Arthur Peter Mutharika nde akhale president wa DPP, zimene zidakwaniritsidwa, ndipo convention idachitika, ndipo convention imene idachitika anapanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika kukhala president wa chipani cha DPP. Komano when I look into it, nde ndikatenga chinagape khombe nkwayikapo nkwaunikira. Achina agape khombe aja penti yawo ndi ya black, chifukwa chonena kuti iwo aja magwira ntchito za black. Mwayiona ameneyo. And black nthawi zambiri imayimirira darkness, and zinthu za mundima sungazimvesese kuti zimakhala bwanji. Mfiti zimagwira ntchito mundima, ndipo mundima muja mfiti za ku UK, mfiti za ku Malawi, za ku Zambia zimatha kukumana ndikuchezera limodzi usiku ndikusiya, ndesu ungadziwe kuti ufiti wake umene ukuyendedwa pamene pandi ufiti wa mtundu wanji. But tinadziwa kuna kuti anthu akamatamba amatamba ku Malawi Congress Party, akamatamba amatamba ndi aboma, nde timadziwa kuna kuti akutamba ndi aboma. Koma nanga ku DPP kuli afiti nawonso amatamba usiku omwewo, nde kuti afiti aku DPP sakumana ndi achina agape khombe ndi afiti a MCP ndi aboma usiku wakamatamba pokhala iwo afiti, because this is spiritual something. There is where confusion is. Nde ine Ben Longwe chimene ndikukhalira chete, ndikatenga microscope anga ndikuunika bwinobwino, ndikugabadula, ndikufika pansi pa bottom line, pansi penipeni ndikusanthula, ndikukapeza kunena kuti oh yes, pa number 1 pali Malawi Congress Party. Mwagape khombe ndi timu yawoyi muli Malawi Congress Party. Mwagape khombe ndi timu yawoyi muli aboma. Muganize muzidziwa kuna kuti pali MCP pali bomanso, boma ndilina MCP ndina. Ndenkati muli aboma, ke oyamba MCP kenako aboma. Then ndikabunikanso microscope ndikupeza soka nyongolo skena ka virus skena kamene kakandika DPP. Nde anthu awa funding yawo kapena support yawo mufiti wawowo mundima mwawomo muli Malawi Congress Party limenemo ikutamba against age limit. Muli aboma menemo akutamba against age limit. Muli a DPP so menemo akutamba against the very same age limit. Why am I saying like that? Posa chedwa pompa anthu pa social media akhala kuatiza anomani chisale pamene amayankhula pa nsonkhano kuna kuti a DPP muzikhala loyo. Anayankhula chizungu chona kuti muzikhala loyalty katatu konse. Tikukuziwani ena ino kunena kuti mukafika kwa Professor Arthur Peter Mutharika mukumakhala ngati anthu, koma inu nomwe mukupita so ku Malawi Congress Party ndikumakatapa kumene kuja ndikumakhala so against Professor Arthur Peter Mutharika sanatambasule chichewa anomani chisale. Koma izi zikuoneka kuti anomani chisale ananenaso motsindika kuti tikukudziwani, koma sadanene kuti ndani ndi ndani.
So nkhani imeneyi ndionena kuti pamene Anomani Chisale amene ali die hard wa DPP amalolera ndewu, amalolera kupanga chonse, akudziwa anthu amene amapita ku MCP ndikumakatamba limodzi ndi MCP, ndikumakajera chikho limodzi ndi MCP, ndikumakatamba limodzi ndi Achinagape Khombe, ndikumabwerako ndikumapanga zamasana ndikukhala zamasana kukhala za DPP, za usiku kukhala za MCP. Ndekuti Anomani Chisale akudziwa bwino anthu amene akubweresa mpungwe ku DPP. So pano ngati Anomani Chisale akudziwa koma sadaiphulise, so pano ife kuti tibwere pano tichotsedwa mano nkhani zosatikhuza. Makosana mundikhulukire kwambiri. Ndinayamba nkhani imbuyomo koma pamene zafika pa mundikhulukire, musandide. Ineyo ndi mwana wanu mdziko muno, ndi madedwa zidi zonse ndikudziwa kuti mmandida pa zinthu zina, koma chonde musandide. Nkhani imeneyi ndiona kuti ikundivuta kuti ndizilowapo chifukwa eni akewu akudziwana zimene zikuchitika, akudziwana what is going on. Nkhani ndiyovuta kwambiri kuti ine Ben Longwe ndilowe deep, kukhala ngati kuti ndimenyedwa ndewu yosakhala yanga. Koma nkhani yavuta mdziko muno ndiona kuti tiye ntionenso kuna kuti kodi pa nkhani ya age limit, who are defending this age limit. Tipite ku parliament maso athu akhale cheru tione who are defending it. Kuna kuti age limit yochite pass makamaka ku DPP ko ndi pamene mupeze yankho kuti akulu Ben Longwe uja si munthu wamba. Mwayiona imeneyo, Ben Longwe si munthu wamba. Koma ndinene chonchi kuti DPP ikwena kudziwa kuti this poison, it was like a slow poison that was injected some time back. Imene yakhala ikuyenda in the blood system of DPP. Yakhala ikuyenda now panopo yafikano mu ring yona kuti sopano iseweredwe. Mwayiona imeneyo, kose uku ma endorsement aja achitika, now they are playing it so hard. Ndipo aibweresa mu 18. Mene sopano sitikudziwa kuna kuti mu 18 menemo who is playing amene agoletsendi ndani. Ife tikuyankhulira kunja kuno, nkhondoyo timkumenyera kunja kuno, komano nkhondo imene vuto lake ili nkati mu 18. Ndipo ife mwina mu 18 muzitivuta kuti towe, koma nkhani ikhala ikubweresa chimpwirikiti kwambiri chifukwa chona kuti amene akusewera game imene ku DPP against age, amene akusewera kupangisa kuti age limit ichitike, ndionena kuti they've been ku DPP konko, they've never fought a good battle. Yonena kuti tiye tipangeni izi tilongosole zinthu, ndi omwewo amapanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika, ena akukana kumapanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika, ena akukana. Now today from the blues kukapezeka kuti they are joining ufiti wa MCP ndi waboma, ndikuchita funding Achinagape Khombe kumabwera. Achinagape Khombe sangabwere with confidence, akudziwa kuti DPP akukayikana bill imene in parliament. No, it cannot happen. Because if you think about my members of parliament are opposition, they are MCP, who can win? Nde sanga bwerese confidence imeneyo. Remember, tinaonapo kandizona Amai Merena Vicha anapita kukoti kuti akatenge injunction kwa Judge Kenyatta Nyirenda against the very same thing. Ndipo Kenyatta Nyirenda anakana kuti no, sizingateke nkhani imene ikupita ku parliament ikala. So you can see kuna kuti ngakhale ma judges are ready kunena kuti nkhani imene takhala kuti yajama ikapita ku court, nde kuti mudziwe kuna kuti DPP, anthu amene akuimira DPP kuimira Professor Arthur Peter Mutharika, ikhala nkhani yovuta kwambiri. Tiyiwala zona kuti pa 16 pano tikukavota, tikhala tikujama imene 16 September kamu zisankho zachitika, anthu kapeza kuti awina Amara Congress Party. That's the game that is played here. Mwayiona imeneyo. Nde ine Ben Longwe ndifuna ndikuze ndipemphe makosana kunena kuti when you are playing your games, play koma mukudziwa kuti you are dealing with big heads, chifukwa kuno ndi ku University of Hard Knocks. Ngati pali zinthu zofunika kukonza, mwina you would have done it in a good way than kunena kuti tiye tiziyalusana mu. Chifukwa chonena kuti
I want to assure you, mdziko muno tili ndi maufulu. Age limit yo ili hapo, whether it will pass or it won't pass. Koma nkhani ndiona kuti age limit ndiye kuti ameneyo asaime. You are talking of one man. Ameneyo asaime kukhala president chifukwa wakalamba. Ndinene maunena kuti asaime chifukwa chotu wakalamba. Kuima ndikwina kuli konse. Azigogo mdziko muno akhala kuitandwa kuma stadium kukalandira chimanga. Amaima panzere. Imani. Mwayiona ameneyo. Azigogo mewo amake apanga register kuti akaime panzere pa 16 September 2025. Funso ndona kuti kodi age limit bill imene ikubwerayi mukupangira ndani ndi ndani? Is it because of one man, or you are making it kuna kuti tikupanga age limit imene azigogo sopano apume akakhale pansi asamaimenso ngakhale panzere wameke kukavota? What do you think, Makosana? In a Ben Longwe, I want to assure Amalawi Kunakuti, if you are bringing age limit bill in the parliament, you are doing a good thing. As you go to Agwena Guti apume akale pansi. Number one gogo, amene mukona kuti amene akale pansi, nde Professor Arthur Peter Mutharika, whom you are fighting against in this country. Mwayiona ameneyo? Azigogo ena amene mukuoneka kuti akwenda kuti asatire pambuyo pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene anakapanga nawo register kumeki ndi ku NRB. Zimene zikutanthauza kunena kuti the whole system must freeze. Ngati kuli kuima kuti aime, lamulo limenelo likupita ku nkhani ya oyimirira dziko lino lose lino. Maimvesesa ndekuti ikwenda kuti ameke aja ndi NRB achite freeze azigogo onse amene alembetsa kuti akukavuta, because you might not know kuti azigogo amene akalembesa kuti akavote anakalembesa ifafuna akavotere gogo nzawo. For example, achinyamata ndziko muno mbuyomu anakalembesa kuti akavotere achinyamata nzawo amene anali kwambiri anali Dr. Saulos Klaus Chilima. Nde azigogo ndziko muno nawonso anakonzekera kuti naifeyo tukavotera gogo nzathuyo. Then if you are freezing one gogo in this country, that means you need to freeze all the agogos amene anakonzekera kuti akavotere gogo nzawo kuti akhale president wa dziko. So that means ameki ndi NRB achite freeze china chilichonse mukamakambirana mparliament zokhuza na age limit. Ndiye kuti mukwenda kuti muchite freeze china chilichonse chokhuza na azigogo. Ndiye kuti kalembera wameki uja akwenda kuti amene uja mukhansude china chilichonse mukayambireso ife anyamata tikalembesenso. Ndiye kuti you schedule the date of vote to another day. Ndekuti tukufunika interim government ndziko muno boma longo gwirizira paka sankho zichitike, because you can't freeze only one man in the parliament. Lamulo limene likamabwera libwerera azigogo onse ndziko muno chifukwa azigogo ambiri anakonzekera kuna kuti ife tikavotera gogo nzathuyo. Ndesi mungapangise anthu amene anakonzekera kuti akavotere gogo nzawo nde muapange force kuti akavotere anthu amene sadakonzekera. Nde kuti freeze, muchite freeze. Mukachita freeze nde kuti zisankhozo zikonzedwenso. Siti kukana iyayi, lamulo ndi lamulo, koma lamulo ligwire ntchito kwa Malawi onse ndziko muno. Fayeneso agogo anga akalamba sangapite kukaima kukavota. Fana onse anakonzekera ukavotere gogo nzawo chifukwa aliyense ali ndi ufulu osankha amene akufuna. Azigogo akuyima kuyimirira azigogo anzawo, achinyamata akuyima akuyimirira achinyamata anzawo. Ndi azigogo onse freeze them. Tili ndi azigogo ena ali mparliament right now akugwira ntchito za ku constituency, freeze them. Kusapezeke gogo wazizukulu zake akuyima kuti akuyimira MP. Mwayiona imeneyo?
ndekuti lamulo limene likhala fair and free mmene timapangira muja kuti zisankhozi zili fair and free tipangenso register mdziko muno, chifukwa you cannot come kunena kuti tifuna tipange lamulo against age limit anthu atalembesa kale zameke. What do you mean? What do you mean? Anthu alembesa kale akukonzekera pano kuti sopano kampeni yambe timve kuti agogo ndi anyamata amene abwerese ma policies abwino pa ground ni ndani. Nde mukubwerano anthu alembesa kale akonzekera zisankho achita kale mumtima mwawo kuti ife tikavotera wakuti inu mukubwerano sopano kusachita cancel. It does not make sense makosana. Kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, it does not make sense. Sisi kupereka tanthauzo lina lililonse za age limit zimene zimukandaziyamba anthu asadakalembese, anthu awunikire bwinobwino, aone bwinobwino. Koma papa zukhanga tikuti you are campaigning, you are bringing politics in this country. We don't argue kuti Professor Arthur Peter Mutharika wakalamba, that is true. Koma mene makalembetsa inu ameki mene amakapanga register, NRB mene amakapanga zinthu zawo ndi ameki muja. Simadziwa kuti Professor wakalamba, simadziwa inu, simadziwa kuti ku DPP kuli president amene ali gogo amene sayenera kuima. Why you did not solve the first problem first before you sorted out the second problem? It means this country is still in the problems. Mayona inuyo achinyamata memkuti yayi uyu ndi gogo, achinyamata munali kuti chifukwa pa anthu osewa wachinyamata metu kumona ndende ndi mmodzi tu Atupele Muluzi. Dr. Atupele Muluzi tu ndi nyamata atu. Mayona ndengati uyali gogo bwanji tosefe tikavotere Dr. Atupele Muluzi nyamata fa alipo. Sikuti pa mapozipo pali azigogo okhawo khayai. Alipo Dr. Atupele Muluzi president wa chipani cha UDF ali pamene. Bwanji ifeyo ngati tikuona kuti azigogowa sangatithandize tikampange skipi gogoyo tikavotera Atupeleyo akhale president wa dzikoli. Kodi 2020 sizidateke a Professor Sadaime now as a president sitidasankhe Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi anzawo andane a Saulo Shima zidavuta. Ndengati sizidavute pa 23 June 2020 zitivute 2025 pa 16 September. How do you think mumaganiza bwanji algebra yanu imene magwirisa ntchito iniyo medulla oblongata imakhala algebra ya mtundu wanji? 2020 pa 23 June a Professor Sadaime adawina zisankho, adawina si anyamata. So pano chimene chavuta this time around ndi chani? Chona kuti sitingavotere nyamata Atupele Muluzi ngati mukufuna chinyamata. Why do you have to discuss these issues mu injere time mu 18 pamene anthu alembesa kale apanga kale zisankho ngati mufuna kugwesa anthu ndi bibi azigogo mfuna mwaphe nziko muno? Ndifunse inu amene mukumatamba usiku uno, ifetu nziko muno tili ndi wachinyamata Atupele Muluzi. Simungatipangire lamulo lonena kuti lamulo limenelo lipangise kuti Dr. Lazarus Makafe Chakwera aimeso kapena awine zisankho. Dr. Lazarus Makafe Chakwera is going, whether you like it or not, is going. Chifukwa anthu atopa naye, achinyamata atopa naye. Kunena chilungamo dziko muno olomuta panga malamulo mparlamentiwo atakhala phi olomuta nena kuti Professor Arthur Peter Mutharika asaimenso. Koma ndifuna ndikuze Dr. Lazarus Makafe Chakwera akupita pa 16 pano ulendo ulipo. Amalawa panga kale chisankho chili nkati mwawomu. Chimene chocho muchidziwe, fight against Malawians amene sakumufuna Dr. Lazarus Makafe Chakwera. That's it. Whether professor or no professor. Koma nziko muno tisapange ndale mu parliament memja ndimwa malamulo. Mopanga malamulo. Tisapange campaign mu parliament. Ndekuti we consider kuti in this country we don't have parliament, we don't have judiciary, we don't have police, we have lost everything. We've been stripped to the zero penny because if parliament cannot stand for the rights of people, ndekuti we've got nowhere to go. Tikapita ku court chimodzimodzi, tipite ku police chimodzimodzi, tipite ku parliament chimodzimodzi. Sono Malawi you apumira bad.
boma chimodzimodzi, nzipani chimodzimodzi, anthu mdziko muno kungokhala anthu osungirana manga, mukuti sivo sidzuka mdziko muno. Nkhondo yapachiweniweni sidzuka. Mark my word, continue with your stupidity, continue with maganizo amenewa, muone kuti dziko limeneli pomafika mu September muno tisadafike mukhala muli motani. Yatsani moto mumuone Malawi mene akhalire. Ziko mkwambiri munali ndine Charles Ben Longwe kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, ndati ndikugabaduleni mitu yanuyo kuti mwina mwake museguke konzedu pang'ono, and then mwina mwake muyamba kuganiza bo monga mwa nthawi zonse. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. Yeah, namba anga ndio mweja 0980 752284 0980 752284. Thank you. God bless. God bless.